Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mog bagi ARSA-ttu dóro gorí fiça ókkol hát de yíanolla bóliyóre Mogor midiyar mazé kessú hóbor leikké, hár uggwá Ruáingga koumottu zanon sa. Íinor juwab mazé moidanottú kessú Ruáingga báiyainde, moidanor báiyainde juwab diyé dé dahá zar. Fúnile aró kúci lage dé endilla hotá. Yar baade Malaysiar immigration department-or torfóttu beci zaga ókkolor mazé operation solaiyé, yar baade bólke rastar mazé JP zoli mili miliyóre dua operation ókkol sola de dahá zar, inor babote kessú hóbor asé báiyain ól. Yar baade Mog bagi ókkole Ruáingga ókkolore Mog bagit gólai baade komotat gaib gorí félai de endilla kessú hóbor asé. Háir, aijja tarík óilde 30 tarík Epril 2025, aijja din óilde buidbar. Foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yían beci óile beci lamba gorí leikké, Mogor midiyar mazé zendilla gorí leikké de asé, endilla gorí ehóno añárattu huá no forer. Mogor midiyar mazé zendilla gorí leikké de asé, endilla gorí hoi, añára buzái diyé no hoddé hoilé Mog loi añára loi forok ki asé? Buijjó né? Tái tura gorí hotá híntu buzái diyum de onoráre. Aijja Epril macór 30 taríkot tin Mogor hodún bodda bodda midiya ókkolor mazé kessú hóbor leikké de, ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítara especially Mongdur mazé, buijjó né ziya? Mongdur mazé ziín niki ARSA-r tonzim, ARSA-r manúic ókkol asé de asé, Mongdur elaka hon hon fara ókkolor mazé, hon hon zaga ókkolor mazé asé de, ítara lukai táikke de, ítarare hóde añára tuwa cúru gorí diyí, ítarare hóde añára saf gorí men hoiyóre, hóde Mog bagiye zanaiyé hoiyóre, Mogor midiya ókkole leikké de dahá zar. Yar baade ar kessú 2017-or baade ARSA-r membar ókkol Bangladec zaiyóre táikke goi hoiyóre hodún dhoilla dhoilla bonnai ókkol goijjé de asé. Yar baade aró kessú bonnai goijjé de, endilla Arkanor mazé ziín niki awam pablik ókkol asé de asé, ítarar hóde hefazoti nai, sefti nai, ítarar hefazoti lla bóliyóre añárattu hóde Arkanor mazé ARSA hoçé hoçé asé, hóde saf gora forer hoiyóre hóde dahá zar. Asolor mazé awam pablikor sefti no, tarar sefti nai de yían no buzér dua. Yáni Mog bagi ókkolor bahana murad óilde Arkanor mazé ziín awam pablik ókkol asé, ítarar hóde hefazoti nai, sefti nai, azadir sáte solasol gorí no farer, lorasori gorí no farer, hóde ARSA-ye dóri loi zar, ARSA-ye mari féler, ARSA-ye eén gorér, uún gorér, dhoilla borilla bonnai ókkol gorér deriya, buijjó né? Te lekin asolor mazé awam pablik ókkolor sefti nai de no, Mog bagi ókkolor sefti nai de, hefazoti nai de, azadir sáte solasol no gorí no farer de, Mog bagiye no farer de, buijjó né? ARSA-ye hoçé awam pablik ókkolor uore hamla gorér de asé nai, aijjó foijjonto no goríyo, buijjó né? Toi yar baade ítara aró ki hoiyé, zeéñtte dóradóri Mongdure Mog bagi ókkole kobza goijjé, étte dóradóriyóre, mane ARSA loi Mog bagi loiyóre lagata thaime thaime geza bar bar maramari ókkol soler, en hoiyóre hoiyé, ziínor mazé mane taráttu moredde ín hono no hoó, Mog bagi ókkol kuir more hon moredde ín no hoó, sirif maramari soledde ín hoiyé dua. Te yar baade goto 27 taríkor din foru to cúriya Mongdur Hawar bilor dháke dháke ata hañsé uggwá maramari óilde Mog bagi loiyóre. Íbar babote ítara eçé zahér goijjé de asé, lamba cúra gorí leikké. Yar baade endilla goto Marc macór 29 taríkor din, ziín niki uggwá maramari solil de asé, hodún Mog bagi ókkolore mari baade sair zonore dóri loi gil goi de, onora hoi faron né, deikkó de video mazé. Íinor babote eçé hoiyé de asé, ítara Mogor midiya ókkole hoódde, hoódde sairgwá hoódde hami. Kumi falla, kumi niki bonna ki hono hobo, buijjó né? Tourist bóle ítara eçé tourist óire aró estemal goré ínore. Buijjó né? Endilla ítara sair zonore mane ki no hoó, ítara mari félaiyé, dóri loi giyé goi, en un azza fazza, dhoilla bodhoilla hoiyóre eçé leikké de asé ítara. Buijjó né? Toi bonna ókkol gorér deriwa. Toi mane asán zubanor mazé hoitó sar den hoilé Mog bagi ókkole ehón operation ókkol solar, Arkanor mazé, Mongdur mazé zeçé zeçé ARSA ókkol lukai roiyé, zolot, ekká uikká en hoiyóre hoór. Toi Arkanor bútore asé de endilla kessú Ruáingga báiyain, buijjó né, añárar sinno forisor Ruáingga báiyain ókkol eriya ze tará Ruáingga koumolla ham gorér. Toi añára mazé mazé hotábattára hoi faillé, taráttu endilla fusár gorí saiyí de, zani faijjé de, e motafe ítara hoódde, tarár zodi tarár maiye zalmoris háiyor zodi biyaiyé den hoódde hoilé aitó hoóse na eçé. Arkanor honó zolor mazé, honó zagar mazé aitó hoó ítarare. Buijjó né? Ítara kutta kuñir ókkol, sur kutta, dheñr usa háiye fán goríyoré ekzon duizonoré maille ar bekkún dagoi den dila. Arkanor mazé zedún zol ola, mura ola zaga ókkol asé, íinor mazé Mog bagi ókkole luma aza no goré en hoódde. Bolazuri mojburir sáte zodi aza gorá forer en hoiléyo, Mouni Mogor sonna dóri baade Bengtuiya Mogor sonna gorí dóriyoré endilla goríyoré Moge aza goré en hoódde. Buijjó né? Zolor mazé golibo hoiyóre, dhoilla borilla hoiyóre, ítara mani drama gorédde social media mazé aiyóre. Toi ítara zalem ókkol ine zeilla niki yar age military goittó, endilla Ruáingar fara fara zai baade mozlum Ruáinga koumore be tara zulum gorédde, óiya noóiya bahana di di dóri loi zaibo, en goribo, un goribo, buijjó né, en hoódde. Tuáñrattú zodi eddur bol óile eddur tuáñrar maye zal mori sábaiyóre zodi tuáñrare biyai don hoilé, ai añára así de zaga fólana, iyót uót ai honó zagat no hoilé ítara hoó hoó de ítarare, buijjó né? Te bolke honó Mog bagi ókkol ére no za. Buijjó niya? Te social media mazé ítarar koumor muúntu bol daháibolla, power daháibolla, buijjó niya? Kuñri kurai bak de hoó de, kuñri kurai bak di diyóre social media mazé ítara mani powerful bonibolla, ítarar koumor support faibolla buliyóre engori en hoó de. Te yar bútore Moge keéngori no dikór, mani utani bair óiye de Mogor media mazé dhoilla bodhoilla ARSAr babote uáin tulédde. Te biyar bútore beci óile beci mair ókkol háiye hoó de Mog bagi ókkole. Buijjó niya? Honó Rohingya ókkolottu fúini de dóro na. Te ar ítara honó Arkanor mazé hár ekkán video, hár ekkán mamalar babote ére no de féra social media mazé. Ar bolke already Arkanor mazé beci zaga ókkolor mazé line ókkol off de hísabe, bondo gorí félaiye de hísabe. Te ítara ehóno fura Rohingya koumore dahái no fare guñça guñçi mamala ókkol. Te ARSAr tonzimor manúic Arkanor mazé, Mongdur mazé, hon hon zagat hoçé hoçé asé de already Mog bagi ókkole hoói fare. Buijjó né, honódin no za, kiyólla no za de, zetobar giyé etobar kuir more fán moijjé, ar kessú gáli óiye de, ín guarantee sára gáli óiye, zinor niki hodin zinda táke hoi no fare, hodin basi táke, buijjó niya? Toi ítara zodi aziya powerful óiye, en óiye, un óiye, kobza goijjé hoi nam asé de, buijjó niya? Te aziya zodi ítara zodi faitto buli ARSAre keéngori ore ARSAre dóri dóri mari mari engori engori dhoilla bodhoilla gorí dehá faitto. Buijjó né? Ín no farer, ARSAye goredde, ARSAye mari mari dóri dóri dahádde asé de, Mog bagi farer né no farer? Mog bagi awam public ókkolore farailla gura bura manúic ókkole dóri loi de yían be asé de. Mog bagir bol, power, dhoilla bodhoilla ziín asé, ín sirif militaryr muúntu be háçai faijjé de ítara kiyólla. Arkanor mazé ziín niki Mog militaryr gáñthi ókkol accíl, ínoré sairó dhákottú zodi gíri félailé ítara, mani military ókkole zodi nela sola gorí no fare de hoilé, hái de no faillé ítara, mani ki no hoó, dóla bota ekkán dóri gorí selen taro giyé goi, endilla be faijjil de. Lekin ARSAr loi re no fare, ARSAr loi zetobar maramari diye, etobar kuir more fán moijjé ítara. Buijjó niya? Toi homosom óre moidanor mazé no faillé social mediar mazé aiyóre horoi kura bak di di dahá de ítarar koumor support faibolla en hoó de. Toi bole ARSAr torfóttu de hoór. Añára hon zagat así de, hoçé así de, ítara hoi fare, ítarare zodi tarar maye zal mori saiyóre biyai de hoilé aito hoó en hoó de. Buijjó né? Toi lekin ítara éçe honó zolot honódin no zar. Buijjó né? Ítara fara fara zaiyóre Rohingya koumore dhoilla bodhoilla gorí de. Aziya zodi ítara zolot zaiyóre goríbolla eddur ítarattú himmot táito, power táito buli Arkanor mazé ARSA baki táki no faitto. Buijjó faijjó niya? Lekin Allaye tarare basar, Allaye tarare powerful banaiye. Iman ola koum, musolman ókkol, un beiman ókkolottú éçe zaibolla hoçé bol asé, cokti asé. Buijjó niya? Te háir Allaye Rohingya koumolla ze tará mehénnot gorér, Allaye tarare hámica muúmikká Allah hefazot gorouk, dua gorí añára Rohingya koume, endilla ari. Íba ARSA ók, RSO ók, ite ók, uite ók, honó hotá nái. Buijjó niya? Lekin añára hoi fari hon tará Rohingya koumolla mehénnot gorédde. Bolke Mogor media ókkolor mazé leké de motafe ARSAr activity ham horos ókkol ziín niki asé, ín ehón zolottú sidá kemotat Mongdur townor mazé foijjonto dháke dháke ói giyé goi, yáni agagura ói giyé goi. Te Mog bagi ókkolottú Mog koumottú sisirani façi giyé goi. Buijjó niya? ARSA ede e hálot endilla gorí eri di rakíle keén óibo hoiyóre. Te homosom monor bage no háite zolor bage hái furai fela dua. Endilla gorí ore social media mazé lekaleki gorí óile Mog bagi ókkole uitarare dók dibolla kucíc gorédde. Yar baade añárar Busidongor Sindong hoó de, endilla aró oinno oinno hokkán farattú Mog bagi ókkole yar age hodún Rohingya ókkolore bola zuri, bola zuri ore Mog bagit golaiye, golai baade ham horos goríbolla en hoi training dibo hoi, ikká ikká hoi golaiye. Toi hoyek mac uara uori family member loi ere contact o accíl, aza-zai o accíl. Yíantu mac dui macor bútore kessú Rohingya ókkol tarar family member ókkole honó kisimor hóbora hóbori no far. Óite fare Mog bagi ókkole ítarare larái goríbolla logiyé de, ítarar fuain beçain mori giyé goi. Te kiyólla tarar egana guccí ókkole Mog bagittú zaiyóre fusár goillé, añár fua hoçé, añár bái hoçé, añár baf hoçé, hóde ítara sóiyi salamat asé, gom asé. Ítara gom tákile añárar loi contact goittó de, hotá hoitó de, dola óito de, te dahái no farer. Etolla buli Rohingya ókkol ekbar no házar bar báfiba, Mog bagit golite bola zuri golo, yáto kúciye golo. Buijjó né? Ekbar giyé hoilé to giyé goi de hár, yían buziba onora. Te yar baade ar kessú Malaysiar hóbor asé, onora foila cúruttu ziyán niki dekódde asé, Malaysiar zibá niki Terengganu immigration department asé, íbar torfóttu uara uri yíantu hokkán operation ókkol solaiyé de, inor babote kessú hóbor asé báiyain ól. Hár uggúa ziín niki onora Malaysiar mazé báiyain ókkol asó de asó, ítarattú fúnon sa, zanon sa, te iín bicí lamba lamba gorí ore ítara tofsiror sáte hoiyé de asé. Te onorare añí diyan tinnan hóbor asé, sese Terengganur immigrationor, buijjó né, oinno zagaró asé. Te añí onorare lamba lamba gorí no hoiyóre, baçí baçí gorí ore hoiyum. Foila cúruttu onora ziín niki fotor mazé dekódde asé yá, yían óilde Malaysiar immigration departmentor torfóttu nelaiyé de endilla ekkán hóbor. Toi zibá niki Jamaten Immigration Malaysia niki Terengganu asé de asé, ítarar torfóttu Kuala Terengganur atarafar mazé yiántu hoyek din age uggwá operation solaiyé. Ze operation solaiyé de éçe 38 hañsé hañsé baade ista maincóre sek goijjé en hoór ítara. Gair kanuni endilla sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla 10 maincóre gireftar goijjé. Ziín niki bekkún Bormar decítta de Bangladecítta. Tarár boyos óilde 19 bosórottú dóra dóri 51 bosóror dormiyanor mazé. Ar ítarattú document nái de yíanolla bóliyóre ítararé gireftar goijjé de. Toi zaga óilde Kuala Terengganor atarafar mazé endilla building ot ikká ikká maincé ham horos goré zaga ar onora ziín foto dekódde asé ineri. Yar baade fotor mazé dekódde arekkán hóbor, Malaysiar zibá niki Immigration Department, JPJ, PDRM, LPT, AADK, JAS, endilla hoggwá department mili baade soledde Aprilor 26 tarikor din, ziyán niki Kuala Terengganor mazé, ziyán niki Kuala Naras asé, Kuala Narasor mazé raitor 9 bazottú dóra dóriyoré fuañitta 3 baze foijjonto endilla rastar mazé hodún operation solaiyé hoór, onora ziín niki dekór eriya buijjó né. Ze operation ín solaiyé de éçe rastattú manúic ókkole aá za gorédde gari, saikel, yar baade bas ókkol, especially baade ista manúic ókkole zattú ar zaga mazé zadde ínor mazé eriya buzí faijjó né. Toi endilla zaga mazé ítara hodún operation ókkol solaiyé, ze operation solaiyé de éçe 163 Malaysiar decítta de baade ista manúic sek goijjé en hoór. Ziínor mazé Malaysia, Myanmar, Bangladesh, Indonesia, Thailand, yar baade Yemen, Pakistan, Nepal, Nigeria, buijjó né, endilla dec ókkole inor dhoilla dhoilla manúic ókkol eriya buijjó né, ítarar boyos óilde 30 bosórottú dóra dóri 35 bosóror dormiyanor mazé. Te endilla gair kanuni document sára luwat faiyé de endilla kessú manúic gireftar goijjé hoór, ziínor mazé kessú Myanmar, Bangladesh, yar baade ar kessú Thailandor. Buijjó né? Toi ín manúic dóijje de hoçé rastar mazé basor uore ikká ikká ítara sek goijjé de ínor mazé, ze niki foto ókkol dekódde asé. Ínoré lamba cura tofsiror sáte leikké, document nái de yíanolla ítararé gireftar goijjé de asan zubanor mazé hoitó sailé. Yar baade ódde Malaysiar Kuala Terengganor arekkán hóbor, Malaysiar ziyán niki Kuala Terengganor mazé Kuala Naras asé, Kuala Narasor mazé aijja tó 2-3 din age endilla uggwá operation solaiyé en hoór, ar uggwá ín sira sira onoráre alok alok gorí buzái dira buijjó né. Endilla zibá operation solaiyé de asé, íba binna 9 attú dóra dóri aijja inna 7 baze foijjonto solaiyé en hoór. Toi ze operation solaiyé de éçe beca beci zaga ókkolor mazé zaiyóre, gór duaror mazé zaiyóre manúic ókkole bica kina goré de, duandara bica de endilla toite building ot ham goré de endilla zaga toite ítara zaiyóre sek goijjé en hoór. Total bodda bodda mani baade ista maincór adda boni roiyé de endilla háñttan zagar mazé goijjé en hoór. Ziínor mazé ítara total 21 hañsé hañsé manúic sek goijjé, ziín Malaysia, Myanmar, Bangladesh, Indonesiar manúic asé, ze taráre gair kanuni document sára luwat faiyé de endilla 18 maincóre gireftar goijjé bóle ítara. Ítarar boyos óilde 21 bosórottú dóra dóriyoré 54 bosóror dormiyanor mazé, kessú Myanmaror, ar kessú Bangladecor, ar kessú Indonesiar. Toi ítarattúno document nái de yíanor mamala loiyóre ítararé gireftar goijjé de buijjó né. Yar baade endilla aró oinno aró ekkán zagar mazé zaiyóre ítara edin ódde gireftar goijjé de asé manúic building or mazé ham gorédde, ziyán niki Kuala Besut asé, Kuala Besutor mazé endilla 15 baade ista maincóre ítara gireftar goijjé, buijjó né, ze tarattú niki document nái de yíanolla bóliyóre. Ziyán niki Kampung Alor Selising hoiyóre ziyán niki asé Besutor mazé, yíanottúno kessú maincóre gireftar goijjé en hoór. Te lamba lamba gorí leikké de asé bái, yíanolla onoráre añí baçí baçí gorí buzái didde, take ín fúniyóre ki gorí faribá de buzí faro, onorá hoi faro. Yar baade aró ekkán onorár muúntu añí hóbor diyum de dekóra, yián óilde Malaysiar ziyán niki daira Kuala Muda asé, Kedah mazé eriya 28 tarikor din. Buijjó né? Zaga yíanor mazé 12 maincóre ítara sek goijjé, ziín niki baade ista manúic ókkol ham horos goré de eriya, buijjó né? 12 zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla nowa maincóre gireftar goijjé, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Toi 28 tarik óile goto haliya goijjé de eriya, goto foór goijjé de eriya, buijjó né? Yar baade onorár muúntu arekkán diyum. Yián ódde Malaysiar ziyán niki daira Kuala Muda asé, yíanor mazé Kilangor mazé eriya. Toi yíanor mazé zai baade ítara total 30 hañsé hañsé baade ista maincóre sek goijjé en hoór. 30 zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla háñtto maincóre gireftar goijjé. Toi mamala yiáno Malaysiar ziyán niki Kedah asé, Kedar mamala ari. Yar baade arekkán diyum onorár muúntu hóbor bái inol. Yián ódde Malaysiar Kedar ziyán niki Kuala Muda asé, Kuala Mudar hóbor eriya, buijjó né? Te dekódde zaga yíanor mazé 47 maincóre sek goijjé, 47 zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla tinnó maincóre gireftar goijjé, buijjó né bái enol. Toi iín lamba lamba gorí ke baçí gorí buzái dite añí onoráre. Yar baade onorár muúntu arekkán diyum, yián ódde daira Kuala Mudar mazé 28 tarikor din. Toi dekódde zaga yíanor mazé 13 zonoré sek goijjé, 13 zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla só zonoré gireftar goijjé en hoiyóre leikké. Te hóbor bái enol beci bec asé, aró bout tán asé, onoráre añí dur mazé céc gorí dir. Faille video share gorí diba, kessú abas tabas ókkolor.